Jotono khulumkha. Tini Chini Khorang ni bisingtwi ang se kok sakhlaimung ma saphirkha. Tini 19 tarik May 2020, tabukni chini Tripura o chini cabinet meeting chwng paio. Chini cabinet meeting o chwng kwbangma kok salaikha. Bishes khe ang sana muchungo chini agenda tongmani chini stranded people, je borok o jorao phataro kwchai tongnai rok, chini lockdown ni bagwi, COVID-19 ni bagwi chini borok kwbangma birman mai tongkha. Abono twi chwng detail salaikha. Chwng nukha chini hasteo tak phano tabuk 169 chini patient tongo, bini positive case manjak tongo. Aro bisingo chwng nukha maximum abo chini jowan, BSF jowan rokni bisingo manjak kha. Tei ekmatro khoroksa chini Tiprajwk tabuk manjak kha, chwng jotono sai mano, Telemura Maharani ni, bobo tabuk naijak tongo. Chwng khnakha bo phano improve wngwi tongo, boni saisto, boni aswk serious ya, kebo ta uanadi, chwng khobor nakha, bobo tabuk recover wngnani thangwi tongo. Tei chwng khnakha chini Tripura o je corona virus manjakmani, abo se strong ya, abo se serious ya, maximum no normal, abo hamnai hinwi chwng khnago, abo hamkha, onek jon hamkha. Aboni bagwi chwng kebo aswk, aboni bagwi chwng kirina kwrwi, chwng aswk atongko wngna kwrwi. Chwng tabuk omono chwng sakhlaimung, chini tabuk Tripura rajyogo kwbangma chini phatar tongnai rok tabuk habwi tongo, abono sobse chini kirimani. Abono chwng koinai je chini sorkar samani, je chini ain kanun chwng khlaimani, abono jottono kisa manwi tongkhe belai khe chao. Chwng nukha tabuk kwbangma chini borok rok tabuk phatarni phai tongbaigo. Chwng nukha tini 10 tarigo phaikha tini Bangalore ni, Bangalore ni phaikha borok 13 tarik phai sokphaikha, 1160 person Bangalore ni puila phaikha, borok 13 tarik phai sokphaikha. Second train phaikha Chennai ni, chini borok haino 15 no phaikha borok, borok 18 tarik phai sokphaikha, aro borok 1237 Chennai ni phaikha. Tei haino hai second train chini Bangalore ni phaiphiyokha chini 18 no borok sokphaikha, borok haino 1440 Tripura phai haphaikha Bangalore ni. Tei tabuk Mumbai ni tabuk lama phai tongo, borok 21 tarik sokphainai. Mumbai ni prai chini sokphaikha chini stranded person 1342, abo Mumbai ni tabuk lama phai tongo. Tei tini haino hai Bangalore ni phai tongkha, borok bo 23rd borok sokphainai. Bangalore ni tini phaikha ni 1440 jona. Total tabuk Tripura o borok chini hisab mankha chwng 6699 person borok Tripura phai haphainai. Borok joto chini Tripura ni borok, aro joto mix tongo chini Tripura to wansa tongo, tei kwbangma jati tongo, borok tini Tripura phai haphainai. Aboni chini sobse chini kirimani. Aboni bagwi chwng tini chini cabinet chwng pass khlaikha, chwng jotto abono naiking khaina bagwi chwng state level tei district level chwng committee khaikha. Abo up to nini panchayat, up to ADC village point o abo committee khajaknai. Aboni bagwi jotto chini borokno chwng sai rwkha, abo sorkarni order, chwng jottoni state level, district level tei nini village level aro o corona virus no monitoring khaina bagwi, naikini khaina bagwi chwng committee khaikha. A committee madhyome chwng jotono chwng samung ma tanglainai. Boni bagwi ang jotono sao, tabuk chini sobse uanama hwnkhe chini phatarni phainai borok corona virus phano toi phaimano, aboni bagwi chini sorkar bono chwng jotono phaikha hwnkhlai chini Churaibari o chwng tabuk check khai tongo, tei je train bai phainai, abono bo chwng jotono chwng test khlai borokno chwng rohornai, je borok jodi se positive manjak hwnkhe borok chwng narwk rinai, je positive negative manjak hwnkhlai borokno chwng home quarantine khe rwnai. Teibo tei kisa chini hotspots ni je red zone ni phainai rokno khe chwng bono chwng kaisa isolation center tongnai, abo khe chini decision nakha. Abo ang khakao jottono tini o chini corona virus no twiwi chwng chintao tongo. Bono jottono chwng ang koinai, chini public rokno koinai, jate chwng obono twi chwng seriously chwng jottono chwng kha baksa yapri baksa sangma tonglainai. Tei ang sana muchungo kwbangma chwng chini sorkar hoite chwng step nai tongo, chwng phatarni borokno chwng mask rokno kariya, je borok nini Delhi tongnai, nini Mumbai tongnai, nini Hyderabad, nini Karnataka, nini Tamil Nadu, Kerala, jottono chwng bono toi phaina bo chwng chesta khai tongo. Norok kuno ta uanadi, phiyaba ang ani koimung obo wngnai. Norok aro e-pass chini sorkar hai chwng roi tongo. E-pass maisa porjonto norok nokni ta ongkhadi. Confirm wngwi sini norok nokni ongkhai phaidi. Chwng khnakha chini kisa misunderstanding ba chini management kisa mistake khna ang ma khakao. Chini especially Chennai bai chini Bengaluru o kwbangma chini misunderstanding mani bagwi tabuk borok kwchai tongkha, chwng khnago. Ang tabukno nini 5 minute ni swkang ang aroni Karnataka ni minister bai ang kok salaikha, aroni labour minister ang bo bai direct telephone bai kok sakha, ang bono koikha, chini aro Bengaluru tabuk railway station o prai 450 jon chini stranded person borok train miss wngkha, train maya ni bagwi borok kwchai tongkha, borok bebosta khaina bagwi, borok bagwi temporary shelter rwna bagwi ang direct chini aroni labour minister bai ang kok sakha, 5 minute ang kok sai paio, bo sago, abo naignai hinwi bo sago. Tei chini officer rok bo haino chwng tini cabinet meeting o chwng salaikha, special ang kok tisakha je aro Bengaluru o hai somoi sang tongkha, bono aroni chwng, borokno chwng ma nainai, sorkari bhabe chwng ma nainai, tei aroni chief secretary rokno chwng sahokha, ang khakao already borok da bebosta khaikhana. Tei Chennai o haino ang khnakha, kwbangma borok e-pass mayagwi borok ongkhai phaikha, nokni ongkhai phaikha, borok room rent nai tongmani, aborok borok yakai kai phaikha. Aro bagwi kisa onek osubida wng tongkha ang khnago. Ani koimung obono wngnai chini takhuk bukhurokno, je nirok confirm wngya porjonto, e-pass maya porjonto nirok nok ta yakadi, nok station o ta phaidi, abo kwbangma chini samung tongo. Station o phaiphuru bo haino aroni authority, aroni chini alo police officer, aroni je daityo manjakrok, aborok bai salaigwi nirok phaidi, boni bagwi chwng jotono koinai, chwng obo hai je discipline chara khaikha hwnkhe, oboisoi chwng abo disturb wngwi thango, boni bagwi ang jotono koinai, chwng tabuk nukha, chini latest position tabuk chwng tini porjonto chwng nukha, tei prai nini 40,000, prai 40,000 hai taphano borok tongkho, kwchai tongkho. Tini cabinet meeting ni report chwng mankha, bad baki phaibaikha, tei 40,000 borok tak phano chini stranded person phatar tabuk tongkho, bibhinno jaga chini oro tose tongo, nini Assam o tongkho, nini kwbangma jaga nini Delhi o tongkho, Goa tongkho, Gujarat tongkho, Haryana tongkho, kwbangma kwbangma khlai tabuk chwng hisab mankha, chini latest 19 tarik May, 19 May porjonto prai 40,000 hai chini stranded person taphano tongkho. Chwng sorkar bono chesta khai tongo, bono jottono chwng je phaina muchungnai, borokno chwng toi phaina chwng chesta khai tongo. Norok kuno ta uanadi, norok kuno atok ondang tangdi, tamo khe ba kisa patient khe dojjo ma tongnai. Sorkarni samung kisa lero, abo jotono sai mano. Boni bagwi ang nono koinai, norok kisa patient tongdi, kisa dojjo tongdi, chwng chesta khai tongo. Chwng tini salaikha, chini Kerala ni borok rok chwngno belai khe phone khaikha, ano borok phone khaikha, ang chwng bono sai mano, ang koinai Kerala ni borokno chwng salaikha, 27 tarik, 27 May, 27 tarikgo chwng borokno tobona chesta khai tongo, norok mannai, kintu norok songkha komni bagwi, nwng ba chwng club kherokna bagwi chwng salaikha, ni Kerala ni borok rok, aro chini prai 500 hai borok tongo, chwng nukha chini oro hisab makha Kerala o. Nirok 500 khe kaisa train to tei khali jaga tongnai. Abo wngkha chwng salaikha chini Manipur ni borok, nini Nagaland ni borok, nini North East ni je phainai rok, chwng borok bai club khlai tongmanai, aborok chwng salai tongo. Hingkhe ang kha most probably chwng 27 tarik May o no Kerala ni chini borokno chwng rohornai. Tei chwng khna, chwng chini decision nakha khna 20 tarik May Telangana ni borokni bagwi chwng train book khaikha. Norok Telangana borokno ready tongdi, norok e-pass naising tongdi. Ang aboni koimung nai tongsa chwng e-pass maikha porjonto norok ta ongkhadi. Hai khe bo chwng norok do chwngno sahodi je khna 20 tarik chwng Telangana ni o chwng nini Hyderabad o chwng train rwnani bagwi chini kok salaikha. Abo wngwi ang koinai norok jottono e-pass mannai, mani chesta khaidi, maya hwnkhlai chwngno sahodi, haino hothat khe no tamo khadi, confirm wngwi phaidi. Ang bono ohoni bar bar no koijago. Omo hai chwng kwbang problem wngkha. Mumbai o bahaino miyaphro belai problem wngkha. Ang onek horo kok salaikha, aroni authority salaikha, tei chini oroni borok bai chwng salaiwi ang kono manage khlaikha. Mumbai o bo prai chwng omo hai onek problem wngmani. Kintu ang ani request khlaima borok prai nini 40-50 jon chwng immediately borok chwng e-pass rwi rwkha. 11 nini 1 ghonta swkang ba 2 ghonta swkang borok mankha. Abo mo chwng onek ang chesta khaimani bagwi obo chwng sombhob wngkha. Kintu sob somoi hai khlaimaya. Communication gap wngwi thango, telephone rok maya wngwi thango. Abo wngwi telephone kok sari bagwi busy rok wngwi thango khai, chwng abo communication gap wngwi thango. Bono chwng abo guarantee rw maya. Boni bagwi ang koinai je norok confirm wngwi norok nokni ongkhadi, jate chwng nukha je omo chini experience wngkha, chini tabuk Chennai o omo hai problem wngkha chwng, chini tabuk Bangalore problem wngkha chwng. Aboni bagwi ang koinai norok kisa dojjo tongbaidi, chini sorkar je mansak chwng samung khlai tongo. Teibo chwng obono chini tabuk medical team ta belai khe chini nangwi tongkha, chini hajar hajar borok phai tongo daily. Chwng bono joto check khaini bagwi abo chini bagwi belai problem, norok joto sai mano. Nini hajar hajar borok habwi tongo Tripura rajyo o. Borokno check khlainani bagwi kwbangma nini doctor nango, kwbangma nurse nango, omo hai kwbangma equipment rok nango, abo wngwi chwng kisa problem wngwi tongo. Abo wngwi ang joto koinai, norok kosto jokhon mankha, Tripura phai bahai no kosto mannai. Boni bagwi jotono ang koinai jate chwng bai cooperate khlaidi, sorkar bai cooperate khlaidi, tei chini doctor, nurse, norokni bagwi borok sapung hopung samung khlai tongo. Boni bagwi chwng borokno hambai ma rwnai. Tei chini front line tongnai rok, chini police rok, borok bo sapung hopung samung khlai tongo. Chwng borokno hambai ma rwgo. Tei jotono no chwng jotono cooperate khlai tonglaikhe sao, jotono dojjo tongdi je phatarni phainai rok, chwng borokno jotono koinai. Norok gari bhara manai singnai, ba norok time frame nannai, nono mane chwng social distance narwgwi omo hai check up ma khlaio. Ang nukha, o sango bahaino chini railway station o kwbangma borok, mane hor thwi thangkha, belai borok check up khaina lerkha, abo lernaino. Abo nwng jotono koinai, norok kisa chwng bai cooperate khlaidi, norok kisa dojjo tongdi, patient tongdi, ang kha o chini je nahormung, chwng abono chini target, chwng corona virus chini ek number sotru, chwng corona virus COVID no chwng, COVID-19 no chwng thansa khlaiwi, kha baksa khlai chwng borokno, borok bai chwng fight ma khlainai. Hambai. Kok rai swngmo, dak je e-pass mane je phaimaya kwchai thangkha borok. Hwnkhe bono khe teisa e-pass rwjaknai na, o agini pass bai no bongno tei phainani wngjaknai. Abo twi chwng salainai, chwng chini in charge no ang swngnai, khwnarok swngnai, borok je double already main thangkha borok pass, e-pass makha, borok to miss wng thangkha, train miss wng thangkha, abono nwng tamo khlainai, abono ang khwna salaiwi chwng abono khobor uttor rwnai.